Senina ras turang, i bas Pekan Penatalayanen tahun 2021 enda, kita ipersingeti arah tema umum maka kita me teman-teman Dibata. Sendalanen ras si e, i bas berngi peenemken enda, selaku teman Dibata, kita ibabai muat bagin i bas adat. Muat bagin labo terjeng ikut-ikuten saja, tapi banci min ikut menata ras mempelimbarui adat guna tetap banci ilakoken. I bas kerina paksa, terlebih i bas paksa adaptasi kebiasaan baru erkiteken litna pandemi COVID-19, dahi-dahin adat tetap min banci ilakoken guna tetap ngerakut kinirsadanta sapih-sapih manusia. Alu bage, keselamatenta rikutken adatta tetap ilakoken. Tentuna tetap turah keriahen ukurta. Mari dage, arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari sipebulat ukurta ras-ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, la erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. Amin i bas situasi paksa pandemi si bagenda rupana pe Tuhan, tetap kami ngerembakken diri kami man baNdu. Bapa si ni Surga, i bas berngi enda pe, ibenaken kami ka Pekan Penatalayanen wari keenem. Tuhan, Kam si masu-masu pelaksanaan Pekan Penatalayanen enda, mulai pertamana seh pendungina kari, Kam tetap ringan i bas ingan enda Tuhan. Kam si masu-masu kerina kemahen pendetaNdu kerina si muat bagin i bas kesempaten enda, gelah banci kari kataNdu ipesehken ku man perpulungen janah banci iangkai kami perpulungenNdu. Nusur dage ku tengah-tengah kami, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna ndengkehkenca. Enda me toto ras sembah kami man baNdu, arah Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 6 ayat 1. Mari sibenaken kebaktin Pekan Penatalayanen i bas berngi si peenemken enda. Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkualipe berkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Yesus Kristus, bali kap nderbi, sendah seh rasa lalap. Ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 3 ayat 1 ras 4. Puji Dibata e Raja mbelin. Si bengketi ku bas responsoria puji-pujin man Tuhan. Pujilah Tuhan, kataken bujur man baNa. Sabap mehuli kap Ia, keleng ateNa tetap rasa lalap. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa. Kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Pujilah Tuhan, Dibata Israel, genduari tetap seh rasa lalap. Kerinalah kita ngataken amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden nomor 75, ayat 1 ras 2. Si bengketi ku bas responsoria, pengakun kerna kinilangasupen ndalanken undang-undang Tuhan. Malem kal ate kalak si geluhna la erpandangen, si ngikutken undang-undang Tuhan. Tuhan, ngaku aku, kurang denga aku tutusna ngikutken undang-undangNdu. Alemilah aku. O Tuhan, enggo iberekenNdu undang-undangNdu man kami, gelah ipatuhi kami alu tutus. Tuhan, ngaku aku, kurang denga aku patuhna ndalanken undang-undangNdu. Alemilah aku. Ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 95 ayat 1 ras 3. O Yesus Tuhanku, terang doni e, terangi min ukurku, sempat maka sibengketi enda ku bas berita pengalemi dosa. Dibatanta Dibata si perkuah. La itatakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng ateNa man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenNa pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1:18, "Marilah maka sidungi cakapta kenda. Kam enggo erkubang-kubang iban dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelembaruindu geluhku, gelah ngasup ndalanken perentahNdu. Amin. Ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 122, ayat 2 ras si peteluken. Dage gagahi bantala, muji Tuhan perkuah, i bas keleng ateNa nge seh banta keriahen. Gundari subuh ras pagin tuhu meriahi, tuhu meriahi. Dage la ula lupa min perhaga Dibatanta, alu perbahanenta min kelengilah pe temanta. I bas kegeluhenta e, i babo doni e, i babo doni e. Si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 5. Dame seh rasa lalap. Enda me kata si ibereken Dibata man Jesaya, anak Amos, kerna Juda ras Jerusalem. I bas wari-wari si arah pudi pagin, deleng-deleng ingan Rumah Pertoton e pajek. E me pagi deleng si meganjangna kal, ganjangen asa kerina uruk-uruk, bangsa-bangsa reh erdemuyung ku je. Janah nina bangsa-bangsa e, "Nangkenglah kita ku deleng Tuhan, ku Rumah Pertoton Dibata Israel. Kai atena si ban iajarkenNa man banta? Arah dalan si enggo ipilihNa, erdalan me kita. Sebab pengajaren Tuhan i Jerusalem nari kap rehna, i Sion nari ngerana Ia. Perjengilen i bas bangsa-bangsa idungina, e maka itepa kalak me pedangna jadi gigi tenggala, janah lembing jadi sabi-sabi ibahanna. Lanai ndigan pe bangsa-bangsa lawes erperang, lanai ndigan pe ia ersikap-sikap ertempur. E maka kesusuren kerina Jakup, marilah erdalan kita i bas terang si ibereken Tuhan man banta." Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ras kita ertoto kerna Kata Dibata, toto kita. Bapa i bas Yesus Kristus Penebus kami. O Tuhan, idegehken kami kentisik nari KataNdu, sorandu, i bas wari si peenemken enda. Enggo ilakoken kami pekan piga-piga berngi enda, tetap pe pasu-pasu Kam KataNdu si dengkehken kami. O Tuhan, ersukuten Kam, ngerana Kam man kami. Gelah i bas pekan penatalayanen enda pe banci itatalayanken kami KataNdu. Erguna ku bas kiniteken, ku bas pengarapen ras kegeluhen. Bage pe pakekenNdu serayanNdu, jadi alatNdu, jadi perkakasNdu, i bas waktu ras kesempaten enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus dingen pematang geluh kami. Amin. Kata Dibata buat i bas Berita Si Meriah si suratken Matius, Matius 15 ayat 1 seh 9, katana bagenda. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndai Yesus nina man Yesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Yesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia.' Tapi nindu ngajar, adi lit kalak ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda pujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Terjeng jenda. Juah-juah, selamat, salam dame man banta kerina. Salam i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Adi berbicara kita soal adat, adat adalah tradisi atau kebiasaan yang telah berlangsung turun-temurun. Jadi, adat e kebiasaan-kebiasaan adi nina kalak Karo, aturen tua-tua, kerna uga kin orat nggeluh kalak Karo, gelah. Adi sinen ndai kerna Yesus bahwa Dia tetap kok dulu, sekarang, dan selamanya. Jadi, Yesus itu sama kok dari dulu sampai sekarang. Bas Jesaya singetken bahwa Tuhan ngataken maka dalam kerehen Raja Penampat, Dia akan membawa damai, memperdamaikan antara yang bermusuhan dengan bermusuhan. Jadi, inilah gambaren Raja Mesias si janjiken Jesaya ketika Israel hidup di dalam ketedehen ate, kerinduan kerna akan kelahiran raja. Jadi, tedeh kal atena Mesias e, Raja Penampat e. Dan Yesus dalam perspektif Perjanjian Lama adalah Yesus yang membawa damai ketika Israel melala mengalami pergumulan di daerah pembuangen. Bas Matius 15 soal adat, jenda e me lit pedah Dibata si 10 ah, lit iban nai aturen-aturen, adi ku rumah erburih lebe, maka man atau cuci kaki. Adi dulu dalam erti dan makna situhuna untuk menjaga kebadian, kesucian ketika datang dari luar, ya teh kai ndai deba enggo didehina, me bage. Janah ndai mandang kalak Parisi, ajar-ajarndu la kap ngikuti, enggo kap ilanggarna pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si dekah saja. Jadi, si idah Yesus bas kalak Parisi di dalam melaksanaken ibadah kata Dibata enggo lebih melala ku bas peraturen manusia, asangken dalam erti esensi makna, kai kin makna erburih ndai. Nina Yesus, "Kam tuhu-tuhu kal secara lahiriah tutus atendu erdibata," nina. "Ertoto nge kam, ersembah ku rumah pertoton, tapi ukurndu labo je," nina. Artina, yang disorot oleh Yesus adalah soal makna ibadah itu. Makna ibadah e enggo bergeser, lanai bo darami kalak enda maknana, tapi enggo lebih lakokenna je dalam bentuk diadatkan peraturan-peraturan manusia. Jadi, di dalam penataan adat, adat adalah karena lambang identitas. Ras mungkin adi secara adat Karo itu dulu diaturkan uga kin ersangkep nggeluh, uga orat nggeluh, uga ermama, uga ermami, uga kehamaten. Jadi mungkin ada semacam karena orat nggeluh lah, mungkin orat nggeluh. Sebagai kalak Karo enggo iaturken kerina bas pertuturen, bas hubungen sada ras si debanna. Adi lit ka kalak nina adi enggo Kristen berarti ketika dia beradat itu telah dipengaruhi oleh kekristenan. Mehamat ia nina man kalimbubuna, tapi adi dibungkus juga dengan iman, dengan kasih, ya ras teguhna. Ketika kita melakukan adat dan juga dibungkus juga dengan iman, dengan pengharapan, dengan kasih, ras teguhna ninta kita radat e, mungkin ermama ermami, ras teguhna, sebab kita ndai dipengaruhi oleh adat, ya, oleh firman Tuhan, oleh kata kekelengen. Jadi, ateta pe maka bas melakukan adat e la hanya sekedar gelah enggo, tapi pe lit i je sidarami apa makna yang terdalam. Sebab la siperkuanen mamina ras kelana, tentu gelgel ah, etikana njaga kehamaten mege, bage pe turangku. Gelah ula mekarus siamat-hamaten. Bage pe bas kita ngadati teridah gua kekelengenta man kalimbubunta, man keluarganta mege. Jadi, penatan adat nina enda labo kuakap adat e ditata, tapi sikapta dalam beradat itu secara Karo, sikapta beradat itu secara Kristiani, apakah dipengaruhi oleh iman kita radat, ataukah hanya sekedar mege, ya, di sekedar saja, ya, gelah enggo mege kin enda. Jadi, pengarapenta maka gelah ola bagi kalak Parisi si enggo iadatkenna kerna erburih e. Tapi kai makna erburih e lanai daramina mege kin enda. Jadi, enda ka me si pandang Yesus man kalak Parisi. Tuhan si masu-masu, Tuhan yang memberkati. Arah pekan-pekan enda pe, kita reh pentarna, reh bijaksanana dalam penataan hidup, penataan keuangan, penataan adatta. Tuhan memberkati kerina usaha-usahanta, reh makmurna kita aminna gia situasi resesi enda. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia, o Tuhan, i bas penataan adat sikap kami ngadati, baik secara Kristiani, bage pe laksanaken kami adat secara Karo, tentu jilid mehamat, metami, medes, ersenina, tentu e me ciri khas adat Karo dalam hubungannya antara sada ras si debanna. Bage pe di dalam kegeluhen kekristenen, tentu kiniteken kami, sikap geluh kami sebagai Kristen, tentu e ka nge si mempengaruhi cara kami i bas peradaten-peradaten, budaya-budaya si dah siikuti kami. O Tuhan, Kam si nemani kami gelah arah pekan-pekan enda pe ertambah-tambah pemeteh, pengangkan, pengarapen kiniteken kami nandangi Kam. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka, bagi biasana siakuken enda kinitekenta, mari dage siakuken kinitekenta ninta gia alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus nuda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka, si bengketi ku bas nehken persembahen pengataken bujur man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sehken persembahenta ras kita rende, Kitab Ende-enden nomor 171, ayat 1 ras 3. Gelar Tuhan Yesus Kristus, lit seh si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masu lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Gelar Yesus si nasa man si tergejapken. Gelar Yesus maba terang, nudu dalin si senang. Pemasu-masuna lit man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe kerna doa sapatta. Toto kita. Bapa si di Surga, Bapa si Badia, kataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Sada bagin persembahen si enggo pulung kami pe, pasu-pasu dingen tuahi Kam. Gelah persembahen enda pe reh ngasupna kami melako ngataken bujur, bage pe mendukung ku bas pelayan-pelayan gerejaNdu bas wari si reh enda. Bage pe kerna pelaksanaan adat gelah tetap banci silestariken guna ngerakut kinisadan manusia. O Tuhan, mungkin bas kami melakukan adat Karo, tentu e lit pengaruhna globalisasi, tantangen zaman, si erbanca la kami mampu mempertahankan dan melestarikan nilai-nilai adat kami si enggo pesusur orang-orang tua kami. Pasu-pasu Kam kami, Tuhan. BerekenNdu gegeh ras kepentaren gelah mampu kami melestariken adat kami sebagai kalak Karo. Kerna tokoh adat gelah ngasup menata adat alu mehuli. Tokoh-tokoh adat Karo pe tentu la ia kehilangen pemahamen esensi sebenarnya. Maka arah penjagaina bage pe arah pengidahna adat kami tetap banci mehuli perdalanenna. Kerna tuan nyonya rumah, kerna kerina perpulungenNdu, kerna kerina si lit i bas keadaan sakit penyakit, si keadaan lemah kote, i bas tantangen-tantangen zaman, bage pe kerna pergumulen-pergumulen kehidupan, tetap kerina enda nesen kami ku bas tanNdu saja. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Sibegeti ku bas perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si ngergai ras ndalanken adat alu tutus. Tuhan, kuergai ras kudalanken alu tutus adat pemereNdu man kami manusia. Adat e me pemere Tuhan guna kiniulin geluh manusia. Tetap kutata adat pemere Tuhan, gelah reh ulina geluh kami. Amin. Siendeken Kitab Ende-enden 188, ayat 1 ras 2. Ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Marilah sialoken pasu-pasu i bas Tuhanta nari. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam ngkelengi adat erpalasken kiniteken. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu duru Dibata nari, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.